Tangannya. Alah. Bagus, banyak-banyak makannya. Enggak apa-apa, kuahnya banyak. Oh, panas. Nanti dulu pakai nasi dulu. Nah, kasih dulu minyak. Ayo, selamat pagi guys. Hari ini kita lagi mau makan di mana, Mi? Panas sana. Panas. Oh, pakai daun di sini. Hey, wow. Ke daun, guys. Hah? Ya. Oke, satu bungkus lagi ya. Satu bungkus lagi. Oh, Mi, ayamnya ayam apa? Nah, Wow, halum guys. Tumpahin aja ke situ, Mi. mana? Siumin tuh panas masih sayang. Itu lagi sebungkus lagi. Satu berdua aja lah. Wah, kurang. Enggak. Ya buat bekal. Gini. Panas Enak sayangku. Sayangku enak enggak? Wow. Masih panas enggak? Tiup dulu. Panas lah, pop mie itu panas loh. Au. Coba dulu kalau masih udah dingin boleh. Wow, enak guys. Mana enak guysnya? Enak guys mana? Enak guys. Jadi hari ini kita mau kemana? Kita mau kemana hari ini? Padang. Mau ke Padang. Habis itu? Meninjau. Tapi ke Malaysia katanya. Pakai cabai banyak. Kita pakai cabai banyak doh, ini sih bekas. Iya, sekalian. Sambil sama nasi lah. Iya. Boleh dicampur nih. Boleh taruh di sini minyak boleh. Boleh. Cek kalau orang mau berangkat lagi nanti datang lagi Iya. besarnya. Itu di depan beneran. Sambil campur minyak biar enak. Minyak, kuah sendoknya udah ada. Makan ya. Mantap guys. Dibawain bekal sama nenek. Kuahnya dong dikit. Ya biar panas nasinya. Dah. Nih, Susah ini duduknya. Susah. mau lah. Kecil-kecilnya itu makan. Makan baksonya. Yang kecil-kecil terus joget-joget kayak tadi. Nah, tangannya. Alah. Bagus, banyak-banyak makannya. Sekarang kita mau ke Padang. Padang. Kita Padang. Ngapain? Hai. Mama. Bersama papi, bersama mama. Terus? Amit hari ini. Yumi makan mie. Mana pop mie-nya? Wow, mamam pop mie guys. Itu papi Hah? videoin. Oh iya, ini videoin papinya. Coba gitu. Hah? Coba dimakan sayang, pop mie-nya. Gimana rasanya? Ada enak. Sengaja pakainya baju yang Wow. Katanya enak guys. Rasa apa guys? Tumpah-tumpah deh. Nah, biarlah. apa? Ini dibersihin. Siapa? Ada enak. Pedas. Udah nak, kalau udah kenyang udah nak. Ini dulu. Oh. Ngomong aja lah, enggak apa-apa. Satu dulu. Aduh dulu ya. Coba kuahnya dulu papi. Boleh. Gimana rasanya guys? Jangan dilep pakai baju. Mana? Yang tadi mana nenek? Upil.
Lihat upil. Banyak, ada upilnya. Ada yang baru tadi. Yang lama pula gelap Yumi. Nah. Jangan ngapain. Apanya? Nanti papi upload yang ada ingusnya ya. Wala. Oh, doon gitu. Cas itu, cas. Iya. Betul doon. Lagi Yumi kuliah. Udah nggak jadi bikin videonya.